Dayan, siring nga, happy birthday an amon pinaka the best na papa, Sergio Dagami. Ikaw an pinaka the best na regalo an ginhatag ha amon han Ginoo. Waray ka kapareho, Papa. Swerte kami na ikaw an amon nagin papa. Damo nga salamat han imo unconditional love. Waray katapusan nga suporta ngan pag-aaruga, pag-aalaga ha amon ngan ha imo mga apo. Pagpalakas ng loob at pagdamay han mga panahon han akon kasubo ha kinabuhi. Salamat, Papa, nga pirmi ka ada para ha amon, pati haros imo kinabuhi imo na la ihatag ha amon. Tanan sakripisyo imo ginbubuhat para ha amon, kay damo nga salamat, Papa, kun waray ka, waray ko dinhi ha bawbaw hit kalibutan. Diri ako maaram kun paano ako mabubuhi kun waray kamo ni Mama. Kaya request ko ha imo, ayaw ubusa it imo sarili pagtrinabaho ngan pag-ininom. Tagi it imo sarili hin sakto na oras pag-relax. Wish ko ha Ginoo good health ka la pirmi ngan tagan ka pa hin madamo nga birthday para makaupod ka pa namon hin matagal na matagal pa na panahon. Kun pwede ko la kaupod kamo, ikaw pirmi tanan oras. I miss you so, so much. Ngan Mama, Papa, mahal na mahal ko kamo. Happy, happy birthday, Papa. Nakakatuok ako. Happy birthday. Salamat.